Já, það sem við ætlum að taka fyrir núna, það eru svo kölluð markgildi eða á enskunni limits og þau eru undirstöðu atriði þegar við erum að fjalla stærðfræðigreiningu. Nú, það sem við eigum við með markgildi, ef við erum með í sem falla vex, að þá myndi það vera það ef að x nálgast meira og meira eitthvað tiltekið gildi, skildi y þá líka nálgast eitthvað tiltekið gildi. Þannig að við erum að skoða gildið á óháðu breytin okkar sem er x, að það sé að nálgast eitthvað og þá er spurning hvað verður þessa stærð sem við erum að reikna. Og í mörgum tilvikum er þetta hægt að taka bara þetta gildi sem x er að nálgast og setja það beint inn í einhverja formúlu fyrir y, en staðan er kannski ekki alltaf þannig. Þannig að við getum sagt hérna hvar markgildi koma upp, að þau koma til dæmis við sögu. Þegar formengið er, ef við getum kallað það séu gött í formenginu, ef við getum sagt að formengið sé kannski allar tölur nema nokkrar á tilteknar tölur. Og þá getum við tekið sem dæmi það, sem við tekið bara fallið f1 af x, að það er jafnt og x öðru mínus 5 deilt með x mínus 2. Nú, þetta er ekki skilgreint ef x er jafnt og 2, þannig ég get ekki sett x jafnt og 2 inn, en spurningin er hvað gerist þegar x er nálægt þeimur. Annað dæmi gegn því verið að við værum með fallið f2 af x og segjum að það sé x plus 1 á móti x í öðru mínus 9. Þannig sjáum við að það eru tvær tölur sem við getum ekki sett inn á því að það er 0 fyrir neðan strik. Það eru 3 og mínus 3. Þannig að spurningi hérna er þá sama á hvað gerist þegar x er nálægt plus eða mínus 3. Nú, þá gætum við í þriðja lagi verið með einhvern fall hérna f3 af x og að það sé x deilt með kvaðratrótina x mínus 1. Og spurningin hérna varðar þá x jafnt og 1. En í þessu tilviki og þá spyrjum við hvað gerist þegar x er nálægt einum en auðvitað verður x eða x má ekki vera minni en 1 því að við getum ekki tekið kvaðratrót af negatífri tölu. Þannig að ég ætla að láta x-ið nálgast 1 en ég er að skoða það bara þegar x-ið er stærri en 1. Það er að segja þegar ég er að láta x-ið nálgast 1 frá hægri. Þannig að þetta er svona tilvik þar sem markgildi komaði sögu. Við þurfum að velta því fyrir okkur hvað er að gerast þegar x-ið er í grennd við einhverja ákveðna tölu. En við getum ekki sett inn töluna sjálfa. Nú, en svo geta þeir líka komið upp til dæmis
Þegar rannsakað er fall, fyrir mjög stór positív gildi og mjög stór negatív gildi, þegar rannsakað er fall fyrir mjög stór jákvæð og neikvæð gildi á x. Og þarna gæti verið eitthvað dæmi þar sem við verum með, segjum bara að ef 4 af x er jafnt og 1 á móti x, hvað gerist þegar ég læt x-ið vaxa upp úr öllu valdi? Ég tek 1000-asta, 1 milljónasta og svo framvegis. Er þá útkoma mín, er hún að nálgast einhver tiltekið gildi? Og þá tölum við um það að ef ég er að láta x taka mjög stór jákvæð gildi, þá tölum við um að látum x stefna óvendalegt. Nú, það geti verið einhver spurning eins og segjum bara að f5 af x, að það veri jafnt og e veldun x. Hvað gerist ef við læt x-ið taka mjög stór jákvæð gildi? Það reyndar verður þetta þannig að þetta falla, það verður bara stærra og stærra. En svo líka hvað gerist ef ég læt x-ið taka mjög stór neikvæð gildi, eins og mínus 1000, mínus milljón og svo framvegis. Og við getum líka vilja skoða þetta fyrir einhver föll sem eru eins og til dæmis f 6 af x, að segjum að ég taki hérna x í öðru plus 2 á móti x í öðru plus 1 og ég læt x til dæmis taka mjög stór jákvæð gildi og þá sjáum við það að teljarinn hann alltaf bara einum stærri en nefnarinn. Tekum nefnarinn og bæti einu við. Þannig að þessar tölur að þær eru mjög nálægt í að vera jafnar og sérstaklega þegar x tekur mjög stór jákvæð gildi að þá fer þessi mismunur upp og einn að skipta miklu minna máli. Þannig að það eru ýmis tilvik af þessu tagi sem við viljum skoða. Og þá þurfum við bara að vinda okkur í að skoða þess tilvik og við skoðum fyrst sem sagt fyrra tilvikið sem við erum með, þar að segja þegar að fallið okkar er skilgreint fyrir flestar tölur en ekki einhverjar bara tiltekna stakkar tölur. Þannig við getum sagt bara hérna, við skoðum fyrra tilvikið. Og þá getum við skoðað í einu lagi hérna f og x er jafnt og x í öðru mínus 5 á móti x mínus 2 og g af x er jafnt og x í öðru mínus 4 á móti x mínus 2. Og þessi föll að þau eru ekki skilgreind fyrir x jafnt og 2. Þannig við getum sett inn allar aðrar tölur. Og það sem við viljum þá skoða, að það er hvað gerist þegar x er í grennd við
töluna 2, en við getum ekki sett töluna 2 inn. Nú, það væri svo sem ein leið, bara svona til að fá tilfinningu fyrir því hvað að gerast, að það væri að búa sér til einhverja töflu hérna og hún væri þá þannig að við vildum taka x-in í grennd við 2 og það sem við ætlum að gera er að skipta þessu í tvenn. Við ætlum að taka x sem til dæmis 1,9, svo 1,99 sem er þá ennþá nær tveimur og 1,999 sem er komið ennþá nær og sjá svona hvernig þessi gildi líta út á f af x og g af x. Nú, f af x, ef við setjum inn 1,9, þá fáum við út úr þessu hérna 13,9. Þetta í öðru veldi er 3,61, þannig að við erum með mínus 1,39 deilt með mínus 0,1 og þá eru 13,9. Og svo förum við ennþá nær og setjum inn og þá fáum við 103,99 og síðan ef við förum ennþá nær að þá erum við með 1,003,999 ekki. Þannig að við sjáum að það sem er að gerast hér er að gildið á f af x virðist ekkert vera nálgast neina tiltekna tölu. Heldur er það að vaxa þarna upp úr öllu valdi. Nú, ef við tökum eins og g af x og setjum inn 1,9 að þá fáum við hérna 3,61 mínus 4 sem er mínus 0,39 og deilt með 1,9 mínus 2 sem er mínus 0,1, þannig að þá fáum við 3,9 og í næsta tilviki fáum við 3,99 og svo 3,999. Þannig hérna verið störa nokkuð ljóst að gildið að gefaðs að það sé að nálgast töluna 4. Nú þá er spurning hvernig við ætlum að skrifa þetta og þá er það þannig að fyrir hérna g af x að ef við ætlum að draga þá ályktun að þetta gildi síðan nálgast 4 að þá skrifum við þetta þannig táknmálið sem notum er lím fyrir þá limit og x-ið okkar. Við táknum þetta svona að það sé að stefna á 2 en við gáðum það því að við erum bara að láta að stefna á 2 frá vinstri í gegnum gildi sem eru minn en 2. Þannig að þetta er frá vinstri og það táknum við þannig að x stefnir á 2 og svo mínus hérna uppi. Stefnir á 2 frá vinstri eða í gegnum sem sagt lægri gildi heldur en 2. Og þá er þetta markgildi að gera x að það myndi vera jafnt og 4 ef við draugum þá ályktun. En í hinu tilvikinu sem við erum með hérna að þá myndum við segja að þetta stefnir ekki á neina tiltekna tölu en hins vegar virðist að vaxa okkur öllu valdi og þannig að við getum skrifað það þannig að við myndum segja að f af x stefnir á óendanlegt hérna þegar
x stefnir á 2 mínus, þar sé x stefnir á 2 frá vinstri. Nú, en svo getum við, já, þetta var sem sagt, þetta var nálgun frá vinstri. En nú viljum við kannski athuga hvað gerist þegar við nálgumst frá hægri og ég ætla þá kannski bara að taka þessa töflu og færa mig til hægri á henni þannig að við sjáum að þetta er svona dálítið hliðstætt og núna viljum við þá bara skoða hvað gerist þegar við erum með nálgun frá hægri. Nú, þá er það bara þannig að við töflum á þessa sömu töflu. Og þá erum við í staðinn að taka fyrir x-ið gildi 2,1 og svo 2,01 og 2,001 og svo framvegis. Þannig að við erum að taka gildi sem eru stærri en 2 en láta þau nálgast 2. Nú ef við setjum inn 2,1 hérna inn í f af x þá fáum við mínus 5,9 og svo mínus 95,99 mínus 995 komma 999 og svo framvegis. Nú, það sem þetta segir okkur ef við táknum það eins og við gerðum þarna hinum einn, að það er að f af x, það virðist vera að minnka niður úr öllu valdi, það stefnir á mínus óendanlegt þegar x stefnir á 2 plus, þar sé frá hægri. Og í gildinu með g af x, þá erum við með, ef við setjum inn 2,1, þá erum við með 4,1, svo fáum við 4,01, 4,001, og svo framvegis. Og þetta virðist að líta þannig út að markgildið þegar x stefnir á 2 plus, þar sé frá hægri, af g af x, að það sé jafnt og 4, sem það sem þessi gildi er að nálgast. Nú, þá er spurning með ályktunina sem við getum dregið á þessu. Að þá er þetta þannig að sko þegar x stefnir á 2 frá vinstri að þá stefnir f af x eða nálgast það óendanlegt, vex upp úr öllu valdi þegar stefnir út og frá hægri að þá eins og það verða það stærri og stærri mínustölur þannig að við segjum að það stefni á mínus óendanlegt þannig að við getum ekki
sagt að markgildið af FAVXDRS stefnir á tvo að það sé til. Þannig að við myndum segja hérna markgildið FAVXDRS stefnir á tvo að FAVX að það er ekki til. Hins vegar, þegar x stefnir á 2, að þá er markgildið að gefa x að það eru fjórir, það eru að stefnir á 2 frá vinstri, það eru líka fjórir, það eru að stefnir á 2 frá hægri. Þannig að við myndum þá segja hérna að markgildið, þegar x stefnir á 2, að gefa x, að það er til og það er jafnt og fjórir. Þá skiptir ekki máli úr hvorri áttinni við komum. Og við getum þá hrita niður hérna skilgreiningu sem snýr á þessu. Að skilgreiningin er að fall f af x hefur markgildið f stóra f sem þetta er þegar x stefnir á a ef að bæði markgildin það er að segja markgildið þegar x stefnir á a mínus af f af x og markgildin þegar x stefnir á a plus af f af x eru til og þau eru jöfn. Það er að segja bæði þannig að ef við viljum skrifa þetta á þessu táknmáli að þá getum við skrifa hérna að markgildið þegar x stefnir á a af f af x að það er jafnt og f að það gerist þá að því aðeins að markgildið þegar x stefnir á a mínus af f af x er jafnt og f og markgildið þegar x stefnir á a plus af f af x er jafnt og f. Nú, þarna var ég í rauninni bara að setja upp töflur og svona athuga einhver gildi og við komum ekki með að fara mjög djúpt í sauman á þessum markgildum en við þurfum að geta unnið með þau og í ýmsum tilvikum að þá getum við í rauninni bara með einhverju algebru fundið út hver þessi markgildi eru og þurfum ekki bara að prófa okkur svona áfram en ég ætla að láta þetta duga núna svona sem innganga markgildunum en tek svo seinna helmingja dæmum um þetta. Takk fyrir.